iti guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehova, ianggo halak partigori mangoludo bahenon ni parsihoton na marhaporseaon, alay anggo halak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madele hami ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo bahenon hami silehonon mu na denggani, ujuro pasupasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pati ni debata mamukasian pati parjolo sahat rodi pati pasapuluhon songonon ma didok disi patik parjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua turuon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan pati patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hunahumna do sogot akka na marsineang di guarna pati paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaonom ari maula hamuna sa siulaonmu alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova debatam doi dang jadi humangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi uisini hutan halap na mangibati hutam ay dinaonom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiay pati palimahon ikon pasangat pemudo na torasmu asa martua ho jalaliling mangolu ditano na nilehon ni Jehova debatam diho patik paunopon unako mamunu pati papituhon unako mangalakop patik pawaluhon unako manako patik pasiahon
Una ko olo makatidakon hata na sututu maralohod do nga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saruy pendidonganmu manang naposombawa manang naposomboru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan di donganmu beha padok ni debata taringot tupati na sapului odo hudo Jehovah debatam ninda debatata pargogo na suhatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akka na sugoro hadiahu alayasi dorohaku diakka na maribu-ribu akka na marholong ni roh hadiahu naso mangalau si patiki ido sahana atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata lahom mangulahon na hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hubar tupati mi. Amen. Tatapoti madosata na godangi tu adupan ni debata martang yang mahita. Ali amanabi jala debata nami na diban wagijang pargugo na suhatu dosan pardinggan basa doho jala rodi sa leleng ni leleng na do asin ni roham say marpamuati maroham di hajaton nami i jala asa unang be ingot-ingot akkadusa nami ay jo dohami mardusa maradopon ho jala jo tusinggili hami rimasmu marhite sian pangalausion nami dihatam ali Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asin ni roham sayurupi mahami ho ali Tuhan debata hatuaw nami palua hami jala sa dosa nami alanya na mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegi mabagabanga taringot tu hasesan ni dosata
ise be mangulahon akan na pinili ni debata do mamitori ise do na madabu hamagoan Kristus Jesus do nang mate alay dada holani nang mulak mangolu do jala di siamun di debatado ibana mangodihon hita hasangapon madi debatana di gijang. Turpuk di minggu ta sadarion imana di enet siap pangukapon bidupitu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat tulu tajahama marsika sorin rak majahama hitan no di ayat tului songonon ma didok disi dung salpui huidama opat suru-suruan jongjong dina opat desa ni tanoi akan maniop na opat alogo ni tanoi asa unang mangobus alogo ni tano nang di laut nang tu sadaw haupe. Rak mahita majaha nin nama unang maago hamuta no ng laut ng akahaw pay mahusahapi hami akan na poso ni debatata dibubuhin na si dabe imasaha na martua do akan na tumangihon hata ni debata jalan ang peopsa. Amen. porsiaw tay songon nani hatidak kon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dusan na tungo palange dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria
nagabe-gabean seton di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni Silatus na mati tarpazal do ibana di hao pinorsilang na tua tuban waturu dung di tanong na mulak mangulo di ari patuluhon na manait tu surgo lauhundul tu siamun di bata Jahoba amanai parguguna so hatudusani disi may bana pay mamulas sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulo dokot na mate au kursea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia do dihasani dosa do dihatai na mandok mulak mangulo sugot daging dihalak na mate do dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madita salutna. Tabereng ma amanginang titing namasa di perminggota sa minggon. Ima si patakaso titing dihita Minggu padua hondung Trinitatis tanggal 21 Juni 2020. Tabuk kama halamat tolu poin nomor sada. Live streaming permingguan pukul 10 WIB. Perminggota khusus pukul 10 WIB bahasa Batak. Ganup hari Minggu marhite live streaming boima berengota di internet di akun YouTube HKBP Badung Barat. Poin nomor 2 permingguan new normal. Di minggu sadarion nunga di patu pahuriata be permingguan new normal. Marhite na patu pahun 5 hari per mingguan ima pukul onom, pukul walu, pukul 10, pukul 12, dohot pukul 15. Ia jadwal ganuk week di hari Minggu naro tanggal 20 Juni 2020 boy mata bereng di tabel naditoru. A. Masai dinggadu mulu tapake pelindung wajah manang pesil selama per mingguan. B. Tua karuas ni uriata na humurang hahi pasonna ima namar sait sesak napas, hepatitis, jantung, paru-paru, obesitas, manang kelebihan berat badan, dot penyakit menahun, songoni ruas naung marumur ono 10 tahun tugijang, dinggam mahita marminggu di jabuta marhite live streaming. C. Sude akan marminggu tu gereja jolo diukur suhu tubuh, cuci tangan, jala diatur jarak, social distancing, dohot wajib memakai masker, jala di perminggoni dang pola tapatu pabe paduan suara manang markor. D. Tuaka dakdanak sikola minggu hok do perminggon nasida ditongan di bagas marhite rekaman video pukul pitu WIB. E. Denggam mahita dang memake mobil pribadi tu gereja. Alai dumpenggam mahita diantar jemput, manang margrab, manang margojek. Alana parkir gereja disterilisasi penanganan mobilisasi COVID-19. F. Uduk mahita tu protokoler kesehatan dohot pangatur honon ni petugas manang hare taun ni huriata. Huhut manang taparohaun aka jadwal dohot anjuran ni seksi kesehatan songon natar surat di halaman 14-15. Tambahan pinabotohon tu sude ruas lahu menjaga jarak manang social distancing di bagasan lift. Untuk sementara lift tidak diaktifkan. Poin nomor 3 permingguan sikola minggu. Dingga dumerdalan permingguan sikola minggu di huriata di masa pandemi COVID-19 on. Merhite rekaman video. Merhite titingon pinabotohon tuhita natoras nidakdanak sikola minggu. Nanaing pasahaton pilihan na otik susadia. Nunga boybe di pasahat merhite aplikasi Oppo manang Gope.
Songonima dohot remaja na poso bulung nanaing pasahaton pilihan na boy mata pasahat marhite aplikasi i mulai pukul 9 sampai pukul 15 WIB. Pengiriman pilihan melalui Oppo GoPay boy ma dikirim tu nomor HP 0823 2001 5655 atas nama HKBP Bandung Barat. Nomor 4, pelantikan Parhalado Resort. Sadarion Minggu tanggal 21 Juni 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB. Dung sidung hujahaun sifat takason titingon patupaun ni huriat tado pelantikan Parhalado Resort. Sekretaris Bendahara Resort, utusan Sinode Distrik, doho tim verifikasi Resort Naib Baru periode 2020-2024. Laos di Padomu dohot pelantikan panitia pembangunan HKBP Bandung Barat Naib Baru. Dohot pelantikan tim verifikasi HKBP Bandung Barat periode 2020-2024. Acara pelantikan dibahen tersendiri di halaman 11 Jala Guar Nasida Nana yang dilantik boy ma dibereng di lembar titingon di halaman 12. Poin nomor 5. Memuka minggu sadarion dang pola be di patupa di perminggota tangiang pengodianon. Sude nasa si tangia konon di pasahat malangsung tu amang padita na marjamita dung sidung marjamita. Poin halaman 15 poin nomor 13. Selamat ulang tahun. Sude Parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun tu nama ulang tahun di Bagasan Samingguon. Mulai siang sadarion Minggu tanggal 21 Juni 2021 hari Sabtu 27 Juni 2020. Saya di pasu-pasu Tuhata Manasida nama ulang tahun ini di Bagasan Hahipason huhut di lehut Tuhata Tunasida Gajang ni umur. Songonima amanginang si patakason titing di tadi Minggu sadarion mulai tema di hut Tuhata. Selamat hari Minggu Madita salut na amang inang. Di Bagasan Tikion patu pautama pelantikan tu parubas nadong di AKP Resort Bandung Barat dohot fungsional dohot aka parubas di pembangunan nang tim verifikasi ni uriata alani anon upangi dua hamima mewakili sudi aka nanang dilantik pinangido manon jonjong di jolonami amang situa Uta Barat jala di Pudinasida ma amata Parhalado Sekretaris Bendahara Resort dohot ketua tim verifikasi resort dot ketua tim verifikasi uriata dohot ketua pembangunan ni uriata ala amang Uta Barat do alani pinangido manon manang wakil ketua manang sekretaris jala aka anggotana pinangido manon jongjong mamu di nganam munabe alani pinasa matu amata Padita Chandra 5 juta anon majahaon atong tabuka ma marede maita sia bukede nomor 700 sada tambah tulu. Burju aposa
akaru kasmi luhur keteguhanmu Tuhan salaponi padaku oh Yesus setia aku saya berguru Nama-nama Perhalado Resort Bandung Barat, Sekretaris Bendahara Resort, Utusan Resort ke Sinode Distrik, Tim Verifikasi Resort, dan Tim Verifikasi Huria HKBP Bandung Barat, periode 2020-2024. Perhalado Resort 1. Situa R. Huta Barat SHMA, HKBP Bandung Barat. 2. Situa Hasi Haloho, HKBP Bandung Barat. 3. Situa Agultum, HKBP Sumber Sari. 4. Situa GM Sihombing, HKBP Soreang. Sekretaris Bendahara Resort Situa Hasi Haloho, HKBP Bandung Barat. Utusan Resort ke Sinode Distrik 1. Situa R. Huta Barat SHMA, Utusan Penatua. 2. Dr. Andus T. Siagian, Utusan Warga Jemaat. Tim Verifikasi HKBP Resort Bandung Barat 1. Situa HP Sihotang, HKBP Bandung Barat. 2. B. Luban Tobing, HKBP Sumber Sari. 3. M. Tamba, HKBP Soreang. Tim Verifikasi Huria HKBP Bandung Barat 1. Situa FPFD Boru Padiangan SAB. 2. Lince F. Boru Simangunsong, Manang Nyonya Situmorang. 3. Dermawati Boru Hutasuit, Manang Nyonya Nenggulan. Nama-nama Panitia Pembangunan HKBP Bandung Barat, periode 2020-2024. Penasehat Pendeta Patar P. Pakpahan STH, Pendeta Ruida Boru Situmorang Demin, Pendeta Catherine N. Boru Hutasuit SSI Teol, Pendeta Chandra Simajuntak STH, Pendeta Doming J. Sihombing STH. Ketua Situa R. Huta Barat SHMA. Wakil Ketua Situa Dr. Andus M. Situmorang MSI. Sekretaris Situa Dr. Andus P. Sihombing SE AK. Bendahara DJ Sihan ST. Seksi Dana 1. Insinyur B. Siagian, Koordinator. 2. R. Sitinjak SHMH. 3. M. Sihotang. 4. Sudi Perhalado. Seksi Humas Situa Insinyur M. Tambunan SE MBA. Seksi Perencanaan Teknis Pembangunan 1. Insinyur T. Sirait MT. 2. Situa S. Siaturi. Roma nasida jala jongjong ma aka nanang latikon di nganan nabi. Jadi pinangido ma mata Situa Erta Barat, amata Sialoho, amang api siotang inang berupandiangan semua mewakili. Oke. Nggak, saniman. Iya. Pinangido ma utusan ruas tu Sinode Distrik. Amang Dr. Andus T. Siagian. Buka maamang acara ta di halaman 10 sadai. Pinasa matiki lau majaha surat keputusan. Surat keputusan nomor 2 SK garis miring Distrik 8 garis miring HKBP Resort Bandung Barat garis miring 6 garis miring 2020. Pendeta HKBP Resort Bandung Barat, Huria Kristen Batak Protestan mengenai pelayanan Majelis Perhalado Resort di HKBP Resort Bandung Barat, Distrik 18 Jabar Tinggi,
periode 2020-2024, menimbang periodisasi yang harus dilaksanakan dalam pelayanan di HKBP, pengangkatan pelayan dalam tri tugas panggilan gereja, mengingat aturan peraturan HKBP 2002 dan petunjuk pelaksanaan yang telah diamandemen ketiga, memperhatikan keputusan rapat resort periodisasi HKBP Resort Bandung Barat pada hari Selasa tanggal 2 Juni 2020 memutuskan nama-nama di bawah ini sebagai Majelis Perhalado Resort Bandung Barat periode 2020-2024. Berikut uraian tugasnya terlampir. 1. Situa R. Huta Barat SHMA HKBP Bandung Barat. 2. Situa Hasi Haloho HKBP Bandung Barat. 3. Situa Agultom HKBP Sumbersari. 4. Situa GM Sihombing HKBP Soreang. Ketentuan: 1. Bertanggung jawab kepada pendeta resort. 2. Memberikan laporan kepada pendeta resort. 3. Memberikan kontribusi untuk pengembangan pelayanan di huria-huria dan resort. 4. Beraktivitas dalam kegiatan-kegiatan huria, resort, dan distrik. 5. Menginformasikan keputusan-keputusan resort dalam program resort, distrik, dan pusat. 6. Periode yang berikut sebelum sinode 4 tahun. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat, dan jika terdapat kesalahan dan kekeliruan di dalam surat keputusan ini dapat ditinjau dan diperbaiki. Ditetapkan di Bandung hari tanggal Minggu 21 Juni 2020. Pendeta HKBP Resort Bandung Barat, Pendeta Patar P. Pakahan STH, dicap dohot ditandatangani. Disampaikan: 1. Kepada Praeses HKBP sebagai laporan. 2. Perhalado HKBP Bandung Barat. 3. Perhalado HKBP Sumbersari. 4. Perhalado HKBP Soreang. 5. Pertinggal. Jadi dia mu amanami do enanami olah sadama mewakili sudi SK amang situa R. Huta Barat mano pasatu tuita mewakili hita salukna tuita B atong nunga di BG hamu pancakonomuna gabi parobas di uria di baini usukun mahamu di jolo ni tu hatta raja ni uria dohot di jolo ni uria namar pungu di son na olo do hamu ojakonon marhubas gabi parhubas di uria jalan na olo do hamu mamilio diri nang tikimuna mangaruti uloni alus yamu ma marhite hite gorni de bata ama anak dohot to di porbadia upa ujak mahmu marubas songon paraladu di HKBP Resort Bandung Barat dohot di uriaon saya didongani Tuhan de bata ama anak dohot to di porbadia mahmu mangaradoti uloni asalam marsangap goarni de bata jalalam pita huriana. Si mamang jo ala nunga tapa ujak atong dopako kamuma tu uriata hamu dongan nasa huria jako kamuma nasida gabe paraladu di HKBP Resort Bandung Barat dohot di uriaon masih tangyangan maita masih hurupan hita salutna lau patu paun ulon natama di tonga ni uriana amen udul mamu inasa mam se tu para geda. Tolong oh Tuhan selamatkan
Damen ni debatana sumurung sian saluhut na roha iman na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamu kadongan sahapursiaon di Tuhata Yesus Kristus barita las niroha dihita di minggu paduaon dung Trinitatis di pasa debatado hatana natar surat di tulu Musa bidu 25 ayat sada rodi ayat 10 tulu manang imamat 25 ayat 1 sampai 13 sonom madido tuhata dihita diamu sudi ruas na mandooti ibadah minggu sadarion di garejahon dohot di bagas tabik aturan taringot tu tahun sabat dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa di dolo Sinai songonon pabua matuhala Israel jala donomu matunasida ia dung masuk kamu tutano si leonok putuhamu ikon patalu nonmu do tanoi marparadianan sabat di Jahoba ikon onom tahun lelengna saburomu ladangmu jala onom tahun lelengna payasommu rating nihau anggurmu dohot papunguhon akka parbuena alai anggo di tahun papituhon ikon marparadianan sabat do tanoi ima sabat di Jahoba dan jadi saburammu di siladangmu manang payasammu rating ni au anggurmu alai anggo sagat na tubuh dung salpu gotilon dan jadi gotilonmu akka parbue ni hau anggurmu naso pinayasmu ipe dang jadi tapukonmu alai tahun paradianan sabat di tano idoi ihanggo gugu ni tanoi di tahun paradianan sabati ikon gabe si panganon di hamuna di hotahe dohot di naposom bawa dohot parampuan dohot di alak gajiamu dohot di donganmu sajabu nang di halak dagang namangin sua di lambungmi di pinahanmu dohot di binatang na di tanomu sando guguni tanoi tahe ikon gabe si panganon tahun parulup-ulupun dungi bilangammu madiho pitu tahun paradianan sabat ima pitu hali pitu tahun asa liling nina pitu tahun paradianan sabat gabe 40 sia tahun torokna ikon makuling ma bayanommu suara ni sarune titing di bulan sipaha pitu di ari 10 ikon di ari pardengganan tahe makuling bayanommu suara ni sarune titing di sandok tano munai ikon parbadiamu muna do tahun pa50hon jala titikon muna aluaun di tanoi tu salhut halak pangisina ikon gabe tahun para olopon doi di hamu jala ikon mulaki hamu ganup tu partalianna mula uhud ganup tu dongan nayan tahun parulup olopon do tahe di hamu tahun pa50 dang jadi hamu manabud disi jala dang jadi hamu manggotil sagakna
jala dang jadi tapu komuna parbueni hau anggur naso pina ias ratinga ai tahun parulupo-lupo doi ikon badia doi dihamu ikon panganomuna disigogo ni ladang natubu boti ia di tahun parulupo-lupo ni ikon mula tuganuk partalian nahya ima sahatna dia mau kadongan saha persyaon di Tuhatta Yesus Kristus di nama muka adong namasa di sadok portibion awani pandemi COVID sapulusia gudang bangso na mengalami berbagai hal kesehatan pendidikan nang ekonomi pe jala macetakas do dampak nai di tonga-tonga ni bangsot ta Republik Indonesia on lau mengatasi salutna di bahen panggung umot do berbagai-bagai cara untuk mengatasi asa unang menyebar berdampak di tonga-tonga ni bangsot ta mamuka mai program PSBB pembatasan sosial berskala besar dungi sonari alani macet kudang dampak-dampakna di interaksi sosial ni masyarakat tak ditaringoti pamaretat nama sonari sada program ima new normal dina ima sada tatanan interaksi sosial di tonga-tonga ni masyarakat tak sada program new normal tata laksana interaksi sosial masyarakat untuk mencegah suatu penyebaran pandemi COVID-19 di tonga-tonga ni masyarakat alai toktong masyarakati bui melakukan aktivitas kegiatan-kegiatan nak di tonga-tonga ni interaksi sosiali di batupa jala di canangkan panggung umot tama new normalon amang inang ia new normalon sada tata laksana yang kemungkinan suatu tata laksana yang kurang lazim untuk kehidupan kita selama ini. Tetapi walaupun new normal dengan tata laksana yang kurang lazim untuk kita lakukan, tetapi itulah satu hal yang terbaik untuk dilakukan bangsa kita supaya tidak terjadi lagi gelombang kedua penyebaran COVID-19 ini, supaya tidak terjadi lagi banyak yang menjadi korban akibat pandemi COVID-19 ini. Jadi suatu tatanan laksana yang kurang lazim tetapi baik untuk kita laksanakan. Seperti pada saat ini tengah-tengah gereja kita diatur oleh Hareton Niuriata di dia maudul songo dia ma papungu pilihan songo dia ma acara tasalutna. Itu suatu hal yang kurang lazim tetapi itulah yang terbaik kita untuk lakukan mencegah tidak menyebarnya pandemi COVID-19. Hamu kadongan sa persiaw di Tuhatta Yesus Kristus nang debatape dina di bagasan perjalanan bangsoi menuju tano perpadanani di bahen debatado tu bangsonai nang haruar sian Mesir
jala di perdalanan di halongonan lau mandapot ton tano perpadanani andorang sosahat nasida tu tano perpadanani di patu pade batado sada program pencanangan new normal tu nasida tentang tata laksana kehidupan interaksi ketika mereka berada di tanah perjanjian itu. Allah mempersiapkannya di pature debata, di tata debata nasida asa unang be ngulu nasida songon di tano perhatubanin ni ima di Misri, di mana mereka bertata laksana interaksi sebagai hamba, sebagai orang jajahan, sebagai masyarakat yang diperbudak, yang diatur oleh tata laksana panggungomon di Mesir. Mereka bisa bergerak, berinteraksi, bekerja sesuai dengan aturan dari panggungomon Mesir. Mereka harus bekerja dan diransum makanannya, dan tingkat generasinya pun dibatasi oleh pemerintah Mesir. Dungi nasida karuar sian Mesir tata laksana ni di halongonan nasida dang mangula nasida ala di parade debatas inumon di parade debatas panganon di namardalan nasida arian di bayan debata obul tu nasida di bagasan perdalanan nasida borngin di bayan debata tiang api lau patiurhon nasida ido di ngolu ni bang sonari di parade debata nasida bernew normal supaya tidak bersikap interaksi seperti amba di Mesir, tidak bersikap interaksi seperti masyarakat yang di padang gurun yang hanya menikmati berkat tanpa bekerja. Alai sonari nasida di parade molo saat amutusan, molo saat nasida tutano parpadanani, mereka sudah menjadi suatu negara, mereka sudah memiliki pemerintahan, mereka sudah memiliki kebutuhan yang normal, maka Tuhan menatanya, ditata di mata. Buado bangsoi maradopon tanona, buado bangsoi maradopon suasuanana, buado bangsoi maradopon aka pinahanna, buado bangsoi maradopon dongan na jolma. Ditata di mata. Mereka harus bernew normal. Hidup yang mungkin tidak lazim ketika di Mesir mereka diperbudak, ya, makanannya diberi sesuai dengan jatah, dan ketika mereka di halongonan mereka begitu tidak bekerja, mereka hanya meminta kepada Tuhan, dan Tuhan memberi makanan minuman. Tetapi ketika mereka nanti di tanah perpadanan itu, mereka punya raja, mereka punya panguhum, ditata kehidupan yang lama, kehidupan perbudakan tidak lagi, kehidupan alongonan tidak lagi. Sekarang kehidupan di tengah-tengah masyarakat yang teratur, masyarakat yang berinteraksi, masyarakat yang membutuhkan pendidikan, masyarakat yang membutuhkan ekonomi, masyarakat yang membutuhkan kesehatan, masyarakat yang membutuhkan pekerjaan. Ditata Tuhan nasida. Takas na parjulu marhite-hite
ikon adong dinasida tahun paradianan, tahun Sabat, dan mereka juga harus punya tahun parulupolopon, tahun Jobel dinasida. Mereka ditata dengan 2 new normal, 1 Sabat, 1 Jobel. Tung takas di babua nakin tunasida. Alani amu kadongan sa aporsyao dito hata Yesus Kristus. Nakita pe di bagas tikyon mamuka sadarion. Kita canangkan sesuai dengan apa yang diminta, dianjurkan panggungumota tuhita. Alanido kita merespon bagaimana kita menatanya. Asamariteido kita mang inang di tengah-tengah new normal on, kita mau bersama-sama mewujudkan bahwa bisa kita beribadah, dan ketika kita beribadah pulang kita ke rumah kita selalu bersukacita dan tetap sehat. Ipas kita. Alana mace boraddo dung beribadah ita topuma barita marsugot nai adong ruas onak pandemi COVID-19 nina dang sada 20 nina pasti sada isu naborato di tano ya, alanido molo tatata do sonari di tengah-tengah new normalon tuita ya, mari perasaan kita, pikiran kita, emosi kita ya, mungkin ulu dohon amang inanon saya diatur-atur muda ami pang ina ya, aka ami musai lansia musai kan murado tersinggung amang isok kamu tangulo siwa nina murut di mana dah amang asa saya iatur hodo uboto do isbe nina mana murado hala ya buido acik wanan not kan ya cuci tangan nih udah kia cuci tangan mangan ipas doa ngau maru murau 20 tahun saya di hodo narikoti ya udah mana musik marbedai mah ya, mungkin itu bisa terjadi ya bisa karena asomalat tau kan mauldo amang dah mauldo kan ya dak cuci tangan au pandemi kok bisa ipas doa nih mana apa mana nga 20 tahun kan ngalomor anak satu surgoi apa ibadah ang dope kan itu kan apa mana naing saat kan bulus ina kan apa ita dang dope gimana do nga isuri be iberenya mana portibio apa eno kan apa ibadah ang dope Singapura pedang binereng dope jadi kan singgah di dapur dope iba ulur songoni masan non ya mang dah. Hal ini makin kita mungkin tekan perasaan kita tekan pikiran kita ya untuk wama hitam betul-betul menjaga ya. Ini terjadi ini ya. Nang di bangsa IP kan. Ya. Sulit itu nanti bagi bangsa itu dan kita tahu bangsa itu sulit menerimanya ya. Taboto do bangsa ya. Karena mereka ketika dia longonan Musa paulah kami utabudu di Mesir nina. Itu buru. Ayo tonton paru lupo-lupo ni nina dang mangat dupe iba ada tahun jubeli nina anong rekod diamin nina bisa itu terjadi karena ya suatu tindakan yang tidak lazim ya mau kita laksanakan ya alani marhiti tihatan dewata di bawah setikyo Tuhan juga mencanangkan new normal tata laksana bagaimana ya, masyarakat ya, yang dipanggil, dipilih dan diletakkannya di atas tanah perjanjiannya dan kita diletakkannya sebagai orang-orang percaya, diletakkannya di dalam namanya Allah Bapa,
di dalam nama anaknya Yesus Kristus dan dimeteraikannya dengan kuasa Roh Kudus menjadi jemaat yang kudus, jemaat yang penuh sukacita, jemaat yang mempunyai kepastian hidup hari ini sampai hari yang akan datang, sampai Maranatha. Bagaimana kita sekarang melaksanakan 2 tahun Sabat dan tahun Jobel di tengah-tengah kehidupan kita di pandemi COVID-19 ini, tengah-tengah masyarakat modern. Bagaimana kita melaksanakannya? Pertama, mau dikatakan di sini, tuitamu amang nang mangula mahita. Mari kita bekerja, mari kita beraktivitas, mari kita melakukan suatu pekerjaan-pekerjaan, bahkan sampai menguras pikiran, menguras hati, tenaga kita. Tapi kita diminta untuk bekerja terus menerus. Kita berbuat bekerja, artinya dau los niroh, menjauhkan kemalasan, tetapi mau bekerja. Dan ketika kita bekerja itu, kita punya waktu. Artinya kita punya waktu, waktu serius, waktu bercanda, waktu sukses. Kita harus punya itu. Unang terus serius. Ulu doa halak bekerja terus serius. Ujungnya itu gorina taipe dang diber gimana be? Ulu iber kamu kan ala ni serius nah, kan sonari ala ulu serius. Biar kamu mak serius di mana main Androidnya, mangan. Biar kamu kan adung do, viral-virali, ala ni ma olan serius di mana mamereng Android naon, mangal ngemi. Api bandungan na karotas, karotas yalang. Ima kiwat na mulus pasiriusu, kan? Kan boy soni. Pasiriusu, iri punya, alani serius na, ulu do, kan? Alani serius iri pu, minum ala jujur, minum kopi, galas suisido narana, apero papuna, ibain asbak, igati, roh asbak main, aisin bain, boy terjadi gitu ya. Maka itu ada waktu serius, ada waktu santai bercanda, ada waktu sukses. Ini di situ juga dikatakan Tuhan, ada waktumu bekerja, tapi ada waktu istirahatmu, ada waktu istirahat tanah juga, ada waktu istirahat kerja juga, ada waktu istirahat berpikir. Ini ditata oleh Tuhan. Asa buah, asa kita tidak, akhirnya kita menjadi kan adung doa halak. Gabi ujungnya gila karejo nina. Gak ada waktunya. Marsaru petu pesta penangarung be. Ujungnya lau marpesta imana, ujungnya dangarung halak roh. Bahasa nasugudu ramunan, tapi tidak sadari dia tidak pernah pun memberi waktunya untuk berpesta, untuk berinteraksi, untuk. Maka ini juga Tuhan ada waktumu bekerja 6 tahun, tapi tahun ke-7 berhentikan dulu tanam. Jangan terus kau eplokstasi kan? Kita anon. Bangsa kita ini juga kalau dieksploitasi bangsa kita ini, tanah kita ini semua. Mulai bigiamu cerita nih Afrika mengapa itu padang pasir menjadi pasang pasir? Karena pada zaman dulu itu ditumbuhi oleh kelapa sawit. Karena kelapa sawit semua akhirnya dia menjadi padang pasir. Karena minyak tanah habis dieksploitasi. Kamu sonari Tapanuli kalau terus dieksploitasi. Karena saya hampir 12 tahun di Tapanuli,
tantangan saya adalah untuk ya mengajari jemaat ya mengeksploitasi hutan. Ya. Jadi dong do hutan urado titiki isi ya mar 500 hektar. Itu satu-satunya kecamatan di Tapanuli tidak bisa dieksploitasi oleh Indorayon, hanya di kecamatan Onangganjang. Ketika itu saya di situ. Walaupun saya tahu dapat ancaman besar saya di situ. Karena 2 kali saya mau dibunuh ya, oleh orang-orang. Alami ini. Ya. Saya di penjara 1 minggu karena mau diproses satu-satunya di kecamatan Tapanuli yang tidak dimasuki Indorayon pada saat itu. Ya. Walaupun banyak, ya, saya ingat saya disogok 1 Toyota Komando diletakkan di meja saya. Saya ingat itu. 1 kuncinya ini Pak, kalau mau Bapak. Karena 500 hektar itu tanah rakyat. Alah ini mau dibuat isu DPR kamu sonar kan. Kita persoalkan itu. Ya, ya. HKBP pun pada saat itu sungguh-sungguh bagaimana ya berbicara tentang Indorayon sekali itu. Kita tahu itu programnya. Alana mulai dieksploitasi terus. Ya, biar kamu mulai godang do sonari alani akibat eksploitasi biar kamu masonari. Persoalan yang paling besar di Tapanuli adalah persoalan tanah sekarang. Sudah merbedai godang sonari di Tapanuli. Karena persoalan tanah. Ini akibat ya dieksploitasi dengan tidak teratur. Ya, itu Tuhan mau bangsa ini punya aturan tentang tanah, punya aturan tentang ya, pohon-pohonan, ya, tentang semua ciptaan. Walaupun Tuhan beri kekuasaan rajai, tetapi bukan untuk memusnahkan. Jadi program AKBP kita ingat sekali itu, ya, ketika ditebang harus ditanam kembali. Jadi tapi amang inang buido mulut tataba maka au ketasuan. Ya. Ya. Jala memang adung dus ruas taman leponawa mang inang. Ya. Ala tataba au jambu tikisi. Lo sapetei. Ayamang puasa itaba. Nah, kebetulan udok akarna nga menyigai akabatu iniku nakok. Jadi karena ini baru maklum modang kan borak dong. Ya, kan ada pohon jambu kita sekali itu di telepon jemaat. Kenapa ditebang itu amang bilangnya? Ya, saya bilang karena akarnya sudah naik, kan muncul dari mana? Ya, jadi itunya untuk mengatasi. Ya, lalu terus burju akainata gudang pot-pot bunga si baen lasroa. Ya, itu salah satu menjawab bahwa kita menjaga lingkungan kita yang segar, ya, supaya segar. Ya, itu salah satu, ya, bertata new normal kita sonar ya. Jadi ada kita waktu kita untuk menanam, ada waktu kita untuk mengelola. Jala puncak naison tunasida, ada tahun jobel, tahun pembebasan, ya. Mulon mauldo teulau nomang tahun jubelon. Alana tahun jubelon saya ada mauludok ima akan nama rutang unang betagi nina. Bemulu idok tuita parani doita amang inang. Saddo adung utang na 100 juta tuiba alat dapat tahun 50-on dang be lunas mei. Adung sek kita na parani. Nah adung nimu au pedang parani. Dul. Kangi? Itu kan banyon didok tahun jobelina akan nama rutang akan itiur tanona akan itiur jabuna susuan paula kamunina ya paula kamu mulo dak tarula ale mulo bangsoi sak sonar yudo bangsoi di ya bangsa Israel terus sampai hari ini ya ya jadi 2 minggu nasal buka ya ya
Ya. Israel ini, Jisrael ini ya. Saya buka Jisrael untuk melihat apakah bangsa itu masih, rupanya mereka masih laksanakan namanya tahun Jubel ini. Jadi kalau ada orang tanahnya dimiliki 50 tahun kemudian dipulangkan. Ada pada saat ya meminjam dipulangkan. Ya. Dan bangsa Israel bilang banyak bangsa-bangsa meminjam, ya, ketika dipinjam itu dia katakan lunas. Ya. Adung do diulon nasida. Nahing dongonon di minggu paduan Trinitasion. Tuhan Allah lah pembebas. Tuhan Allah lah pendamai. Dan pembebasannya itu telah nyata dikatakan di dalam Yesus Kristus. Yesus telah membebaskan kita dari dosa, dari kematian, ya, dari manusia lama kita kepada manusia baru kita. Dan dia meteraikan dengan kuasa Roh Kudus. Maka kita nang taulau do 2 parjulu ya, tahun Sabat dia mari kita ya bekerja, tapi ada waktu istirahat kita, ada waktu santai kita, ada waktu serius kita, ada waktu sukses kita. Mari kita tata waktu kita sesuai dengan ya, kehidupan yang dikehendaki oleh Tuhan. Dan ada waktu jubel kita. Apa itu? Itu tahun perdamaian. Mari kita berdamai. Ya, itu sebabnya Presiden kita Bapak Jokowi sempat mencanangkan new normal ini, mengatakan mari kita berdamai dengan pandemi COVID-19. Tapi terus ada orang yang ya mungkin ya tidak suka dengan istilah itu, maka dikatakanlah mari kita ya berdampingan dengan hidup berdampingan dengan COVID-19 ya. Jadi artinya mari kita ketika kita serius, kita bercanda, kita sukses, kita punya waktu ya, kita kelola tanah kita, dia punya waktu istirahat, kita tata keindahan-keindahan di Jabuta ya. Mungkin ya satu, bagaimana kita sekarang mempersoalkan ya plastik ya, botol-botol aqua, buai ya, kita kelola plastik-plastik ya. Bagaimana kita belanja membuat tas kain sonari ya, supaya tidak pakai plastik, mungkin itu ya suatu tahun Sabat bagi kita dan tanpa relevan ya. Kita mau berdamai satu dengan yang lain ya, asal mardame kita mang inang marhite te debata di bagasan Yesus Kristus atau di perbedaan enggak pada meok kita do imana kita pe ya. Mari kita tanda-tanda berdamai, yaitu kita satu ya. Tujuannya ini bahwa kita tidak menjadi masyarakat yang rakus, masyarakat yang tamak, yang hanya menikmati ya berkat-berkat yang dibuat Tuhan untuk dirinya sendiri. Tapi bagaimana kita ya memberikan apa yang bisa kita berikan untuk bangsa kita ini, untuk gereja kita, untuk masyarakat kita ya, tentang lingkungan hidup, keindahan gereja, keindahan rumah kita ya, kebersihan ya, bisa kita buat itu. Itu menjadi titing saruneta mah ya, bahwa masyarakat, bahwa warga jemaat AKBP Bandung Barat mencintai lingkungannya ya. Mulai hari ini ketika minum aqua harus dihabiskan, tidak asal dibuang. Kenapa mang? Ketika aqua kita minum dan masih ada tinggal, itu mengakibatkan demam berdarah ya, mengakibatkan demam berdarah. Jadi mau minum kita aqua mang ikut apa sudah deh ya, karena ya nyamuk untuk demam berdarah adalah singgap di air bersih. Sautik pei isi aduk telurna, dia menyebar ya. Alani mulu adong akuat tak hinum tapi sudah ya. Itu tandanya kita sudah berdamai dengan ciptaan. Kita sudah menunjukkan martahun ya.
Jadi tak ajari sudah nang di wasta penadong di bagas nabi ya. Mari kita batu paun tahun sahabat tahun parul 5 tahun jubelon mardame kita duk susuan mardame kita mardame kita cuma ya. Kita tidak masyarakat yang rakus, kita tidak masyarakat yang tamak, tetapi masyarakat yang mau ditata oleh Tuhan, yang mau ditata oleh Yesus, yang mau ditata oleh Todi Porbadia. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan amanami jala di batanami. Pardinggam bahasa para siroh, situ doho. Di bagasan tikio Tuhan nunga hubigi hami atam na baidai sai huradu ti hami ma obar naung diatur koi asa sudi ruas ni uriami do parumi Tuhan mangulaun akasulaun maka holongi ano naung pinasahat mi suan-suanan na pinasahat mi nang lingkungan nang dongan colma Tuhan posdora nami molo hodo mandongani hami jala di joho dipilito hami asa marparbui hami makkoh gabi puji-pujian do asa ngabdi warmu tarmobi Tuhan kama nami do inanami naung di paujakko marubas di resort nang diuriamon majelis resort tim verifikasi resort nang muria nang panitia pembangunan nang utusan tu sinode distrik di pasu-pasu manasida obar tu naung diatur muria mima saluhna di ulon nasida Tuhan asa parsido nasida batu paon tahun sahabat nang tahun parulu poni ima tahun jobeli Tuhan bain puji-pujian doa sangapan dukaram atong Tuhan di pasu-pasu masudi ruas niuriami na adong di bagas coron nang adong na adong di bagas nabi namandoti ibadah Tuhan Tuhan sadario pe saat di homami digijang salut nei si samadu sadok pangalus nami na mangabati didenggan di basam do asiroham calo mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Lu
maita. Tatangyakan ma piliata ale debata amanami na di bonagijang hodo haroran ni saluhut sileleho na denggan dohot nasa ulibasan na mauli utus kupasat hami masyan na nileomi tu hami pilihan nami tu ho sejalo may gabi uap na ucus di jolom pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihan non pati bulhon harajom di tonga ni uriam dohot di portibion buhay marwanami marhite-hite todim asalam tadahami godang ni si leon itu hami asalam girgir hami madok melate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banwa gijang sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajonmu sa sao malomoni roham di banatongon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion anguluan siap hari si sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugion tu pangjunan palua mahami sian pangago. Di pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama buina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buina tuho jala di pasar homma damena tuto di munabi amin. Selamat hari Minggu maita pinangido mana parjul keluar siap pudima. Asa unang marsipon jota kita. Asa siap pudima parjulu.